В возрастной группе 6-7 лет до 20 килограмм за первое место награждается Бакиева Аиша. Держи, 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 ещё! Ещё держи, Дэнни! Держи, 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 держи! Дэнни, держи! Молодец, ещё чуть-чуть, ещё! Ещё, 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 ещё! Держи, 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 молодец! Ещё, Дэнни, ещё! Держи! Дэнни, залазь! На него залезь! Де дика хуьлда шу, хьоме бераш, лераме да-наной, ладогӀархой. ХӀокху видео юкъехь вай хӀора дийнахь деш долу къамелан предложенеш, аларш хир ду. Тидамца ладогӀа, суна тӀехь ала, Ӏамо. ДӀаяханчу урокашкахь ас шуьга дийцира маршалла хаттарх лаьцна. ХӀара предложенеш оцу видеодарсан юкъехь ю. Иза пхоьалгӀа урок яра. Юха а хьайиллина хьовса мегар ду. На прошлых уроках я вам рассказывала о приветствиях. Это был пятый урок. И можете открыть и снова посмотреть это видео. Ӏуьйре дика хуьлда шу. Ӏуьйре дика хуьлда шу. Ӏуьйре дика хуьлда хьан. Ӏуьйре дика хуьлда хьан. Де дика хуьлда шу. Де дика хуьлда шу. Де дика хуьлда хьан. Де дика хуьлда хьан. Суьйре дика хуьлда хьан. Суьйре дика хуьлда хьан. Суьйре дика хуьлда хьан. Маршалла ду шуьга. Маршалла ду шуьга. Маршалла ду хьоьга. Маршалла ду хьоьга. ХӀун деш ду шу? ХӀун деш ду шу? ХӀун деш ду шу? ХӀун деш ву хьо? ХӀун деш ву хьо? ХӀун деш ю хьо? ХӀун деш ю хьо? Ву? Ю? ГӀоьналлин хан дешнаш ду. Вай божаршка хоттучу хенахь хӀун деш ву хьо ала деза. Зудаберашкий, зударшкий хоттучу хенахь хӀун деш ю хьо ала деза. Когда мы спрашиваем, что ты делаешь, как поживаешь, у мужчины спросим: хӀун деш ву хьо? ХӀун деш ю хьо, спросим у женщин, девушек. Жоп. Ответ на этот вопрос. Баркалла, дӀаӀаш ду. Спасибо, поживаем, пребываем, дӀаӀаш ду. Баркалла, дӀаӀаш ву. Баркалла, дӀаӀаш ю. Баркалла, дӀаӀаш ю. Цу дешнашна дуьхьал юха а кхин а ала мегар ду: Далла бу хастам, дика Ӏаш ду. Ещё можно сказать в ответ этих слов, когда у нас спросят: «Как вы поживаете?» Мы можем сказать: Далла бу хастам, дика Ӏаш ду. Далла бу хастам, дика Ӏаш ду. Далла бу хастам, дика Ӏаш ду. Ткъа шу хӀун деш ду? Ткъа шу хӀун деш ду? Тхо а ду-кх дӀаӀаш. Тхо а ду-кх дӀаӀаш. Ну, здесь понятно, мы спросим тогда: а вы что делаете, как вы поживаете? Ткъа шу хӀун деш ду? Ткъа шу хӀун деш ду? Ткъа шу хӀун деш ду? Тхо а ду-кх дӀаӀаш. Тхо а ду-кх дӀаӀаш. Муха ду гӀуллакхаш? Муха ду гӀуллакхаш? Муха ду гӀуллакхаш? В ответ: баркалла, дика ду, баркалла, дика ду. Хьан ден-ненан могушалла муха ю? Хьан ден-ненан могушалла муха ю? Хьан ден-ненан могушалла муха ю? Шу бераш хӀун деш ду? Шу бераш хӀун деш ду? Шу бераш хӀун деш ду? А если мы у одного человека будем спрашивать, то мы скажем: хьан бераш хӀун деш ду? Хьан бераш хӀун деш ду? Или же: хьан доьзал хӀун деш бу? Хьан доьзал хӀун деш бу? Доьзал — это тоже дети. В ответ: уьш школехь бу. Уьш школехь бу. Уьш школехь бу. Уьш балхахь бу. Уьш балхахь бу. КӀант университетехь ву. КӀант университетехь ву. ЙоӀ цӀахь ю. ЙоӀ цӀахь ю. Иза ишколе оьхуш яц. Иза ишколе оьхуш яц. Хьан цӀе хӀун ю? Хьан цӀе хӀун ю? Хьан цӀе хӀун ю? Сан цӀе Ашура ю. Сан цӀе Ашура ю. Хьан йоьӀан цӀе хӀун ю? Хьан йоьӀан цӀе хӀун ю? Хьан йоьӀан цӀе хӀун ю? Цуьнан цӀе Марьям ю. Цуьнан цӀе Марьям ю. Цуьнан цӀе Марьям ю. Хьан маса шо ду? Хьан маса шо ду? Хьан маса шо ду? Сан 18 шо ду. Сан 18 шо ду. Сан 18 шо ду. Хьо соьх кхетий? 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 Ахь нохчийн мотт буьйций? Ахь нохчийн мотт буьйций? Ахь нохчийн мотт буьйций? Ахь нохчийн мотт буьйций? Ас нохчийн мотт дика ца буьйцу. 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 Со нохчийн мотт Ӏамош ву. Со нохчийн мотт Ӏамош ю. Со нохчийн мотт Ӏамош ву. Тхо-м нохчийн мотт Ӏамош ду. Со нохчийн мотт Ӏамош ю. И немного новых слов нужно выучить, которые нам встречались в этих выражениях, предложениях. Некоторые они вам знакомы, многие даже знакомы, но я повторюсь. Дийца, дийца. Рассказать, говорить, беседовать — это начальная форма, неопределённая форма глагола. Дийца. Мотт. Мотт бу. Язык. мотт бийца, разговаривать на каком-нибудь языке, мотт бийца. Нохчийн мотт бийца, оьрсийн мотт бийца. Д. Д. Делать, неопределённая форма глагола делать. Къамел. Къамел ду, разговор. Къамел дан. Къамел дан, разговаривать. Хуьлд. Хуьлд. Хуьлу. Хуьлу, да будет. Де дика хуьлда, добрый день. Да будет доброго дня тебе или добрый день просто, добрый день. Де дика хуьлда, хуьлда, да будет. Ӏер, Ӏер, Ӏер ду, покой. Ӏаш ду, Ӏаш ду. Пребываем, поживаем спокойно, хорошо. Дика Ӏаш ду, когда мы говорим, мы хорошо живём. Дика Ӏаш ду. Кхета, кхета. Понять. Кхета. Ӏама, Ӏама. Учить, усвоить, научиться. Ӏама, Ӏамо. Учить. Ӏамо. Учите, когда я вам говорю. Аш Ӏамо, учите. Ӏама — это учить, глагол учить. Предложенеш, керла дешнаш тетрадь тӀе дӀаязде. Ӏамо. Дуккхаза деша. Суна тӀехь ала. Кху тӀехь ас вай керла урок чекхъяккху. Ӏа дика йойла шу, гур ду вай.